Tuan persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat, hadirin hadirat, jamaah zikir Musholla Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring beriang-beriang syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriang-beriang berselawat salam ojok Nabi pelungguh titiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Musholla Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih tiang ngiring beriok-beriok bicara keutamaan atau kelebihan pelungguh titiang saq berzikir, saq sebut namen Allah Subhanahu wa Ta'ala, maupun saq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalem saq sejelo sekelem, lime kali Allah Subhanahu wa Ta'ala wajiban pelungguh titiang niki solat fardu atau sembahyang fardu. Empat rakaat waktu zohor, empat rakaat waktu asar, telu rakaat waktu magrib, empat rakaat waktu isya, kance due rakaat waktu subuh. Pelungguh titiang tetunaiang kewajiban saq jari umat Islam nike. Ndeq neman malik solat-solat sunat. Inti langan kewajiban pelungguh titiang niki, saq laksana baik nike solat fardu maupun solat sunat nike, isi atau jari inti sari nike, ie jalan, ie langan pelungguh titiang niki yaq pade inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem Al-Qur'anul Karim surat Toha ayat 14. Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Innani anallah, tetu-tetu aku ene Allah Ta'ala. Ie manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, ie badaqang diriq ojok pelungguh titiang nike, bahwa aran nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie langan taoq aran Allah, sengaq ie badaqang diriq tentang aran Allah. Innani anallah, la ilaha illa ana. Ndeq naraq saq wajib yaq pade sembah. Ilaha nike maknen secare syariat adalah al-ma'bud, sesembahan. Ndeq naraq saq kanggo yaq pade sembah. Ndeq naraq taoq yaq kanggo pade rukuk sujud. Illa ana, kecuali aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entan iaq nyembah? Fa'budni, buq pade sembah aku. Berembe entan iaq nyembah? Napi isi leq dalem sesembahan pelungguh tiang? Care iaq nyembah nike adalah wa aqimis sholat, tediriang sholat. Napi isin sholat nike? Li dzikri. Nah, buq saq diriang sholat nike, ie jari langan pelungguh tiang tesuruq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah saq perlu, saq penting pelungguh tiang iaq terus-menerus iaq latih. Terus-menerus iaq perajahan. Ade tao bae inget eleq dalem pelungguh tiang saq sholat nike. Sengaq intin saq teparan aran sholat nike lamun secare syariat, pegawean dait ucapan saq tertentu atau saq khusus, saq teawali isiq takbiratul ihram, kemudian saq tetetuan isiq ucapan salam. Niki aran sholat secare syariat. Nah, laguq isin langan sholat nike saq perlu pelungguh tiang iaq perhatian adalah li dzikri. 13 kelueq rukun dalem sholat nike, adin berisi bae eleq setiap rukun maupun sunat nike, isiq ingetan ate pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie kene ie gawe zikir maraq entan saq niki. Malem Senen eleq deriki, malem Selase, malem Setu eleq nike bongkol. Nah, buq silaq tes baun saq zikir nike eleq dalem sembahyang. Berembe mauq ie inget Allah Ta'ala eleq empat rakaat, eleq telu rakaat, maupun eleq due rakaat nike. Nah, ie toq tetes. Saq mauq-mauq setiap malem Senen, malem Selase, malem Setu nike. Tengiring tes leq setiap pelungguh tiang saq laksane sholat, terutame sholat fardu maupun sholat sunat saq pelungguh tiang laksane dalem idup saq bilang jelo nike. Adin araq bae isin langan sholat saq pelungguh tiang gawe atau laksane nike, sengaq niki adalah inti sarin langan sembahyang saq pelungguh tiang laksane nike adalah li dzikri. Nike jalan pelungguh tiang iaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian berembe iaq entan, berembe iaq care inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem pelungguh tiang saq sembahyang nike. Silaq tengiring beriuk-riuk pade berindang. Selapuq pelungguh sami niki sampun teperhatian sholat jenazah niki atau sholat mayit. Tatkale pelungguh tiang serminan sholat mayit atau sholat jenazah nike, mayit nike eleq julun dengan saq sembahyangan. Lengkap awak mayit nike, laguq ndeq tao bergerak. Nike lah ibarat awak pelungguh tiang niki. Ibarat mayit saq eleq julun nike. Nah, kemudian saq jari tukang sembahyangan nike, ie ibarat idup atau nyawe pelungguh tiang niki. Beleq diri pelungguh tiang niki, ie araq mati, araq mayit, araq idup. Mbe mayit? Awak pelungguh tiang niki. Mbe idup? Nyawe pelungguh tiang niki. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan mayit niki, awak pelungguh tiang niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan idup atau nyawe pelungguh tiang niki. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jari ujian tipaq pelungguh tiang niki. Sai saq paling solah, sai saq paling bagus amal. Ayat nike ndeq napi kene aktsaru, ahsanu. Lamun aktsaru nike saq paling lueq amal arti. Lamun ahsanu saq paling bagus. Berarti saq tepete isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike adalah saq paling solah amal, saq paling bagus pegawean, ndeq dapaq saq paling lueq. Berembe ie kentang ane saq paling bagus amal? Ie unin ie teparan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq sadar. Alladzi khalaqal mauta wal hayata, sadar bahwa saq cipteang pelungguh tetiang niki awak niki adalah Allah. Saq cipteang pelungguh tetiang idup atau nyawe niki adalah Allah. Buq awak niki ndeq tao begawean lamun ndeq araq nyawe atau lamun ndeq araq idup saq tecipteang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, leq waktu pelungguh tetiang saq laksana perintah solat atau perintah sembahyang nike, adeq saq inget bae, adeq saq sadar bae, bahwa sebenar-benar saq begawean leq diri pelungguh tetiang niki adalah idup pelungguh tetiang niki, nyawe pelungguh tetiang niki. Sengaq saq terimaq perintah laeq niki ndeq nampaq awak. Saq terimaq perintah laeq to alam roh nike adalah nyawe atau jiwe-jiwe pelungguh tetiang niki. Ie bejanji kance Allah Ta'ala. Waktu bemanik Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Adakah aku Tuhan kalian? Apakah aku ni Allah Ta'ala kamu pade? Sanggup ie pade sembah aku? Nah, saq bejawab laeq nike adalah nyawe atau nafsu atau jiwe pelungguh tetiang niki. Ie saq jari bejawab. Qalu bala syahidna. Meran Neneq kaji, pelungguh te kaji, Allah Ta'ala kaji. Kaji bersaksi, ya Allah. Nah, karena saq berjanji laeq leq alam roh kance Allah Ta'ala adalah roh pelungguh tetiang atau nyawe pelungguh tetiang niki, maka tepiaqanlah takaq nyawe niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq teparan aran awak. Jari, takaq nike ie ibarat TV. Ibarat TV, adeq maraq nike tefokus pelungguh tetiang leq waktu saq sembahyang. Silaq bae serioq TV, ie telang ingetan ojok TV nike. Lain ingetan ojok saq main leq TV nike, sengket lupaq ngerek TV. Isiq asik saq tanggaq saq main leq dalem TV nike. Adeq maraq nike entan tepandang awak. Sengket lupaq awak nike. Isiq inget ojok nyawe atau idup. Berarti ie saq penganjeng awak nike. Ie saq angkat nime nike. Idup atau nyawe pelungguh tetiang niki. Terus ie saq kene Allahu Akbar. Nyawe atau idup nike saq kene aku sembahyang fardu magrib telu rakaat turut imam karena Allah Ta'ala. Adeq jari makmum. Kemudian nyawe nike saq bace suratul Fatihah. Nyawe nike saq jauq awak niki rukuk, iktidal, sujud, segale bentuk bacaan-bacaan maupun perbuatan-perbuatan leq dalem solat pelungguh tetiang niki, semate-mate selapuq nike adalah perbuatan nyawe atau idup pelungguh tetiang niki. Nah, saq yakin, saq sadar bahwa selapuq pegawean nike adalah pegawean idup atau nyawe pelungguh tetiang niki, maka nikilah care pelungguh tetiang ie inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq nyawe niki, ie tecipteang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa proses. Tsumma sawwahu, demen wah sempurne bentuk kejarian awak niki, leq otak atau ongkoq sampai naik, wa nafakha fihi mir ruhihi. Tetiepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nyawe nike ojok dalem awak niki. Berarti nyawe nike ndeq melalui proses. Ie lain lamun awak pelungguh tetiang niki. Lamun awak pelungguh tetiang niki kan ie pilo proses. Mulai langan bebrayan, bebariq inaq amaq, nah ie lah pun jari awak niki. Ie pun tebentuk siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem tiang inaq. Lamun nyawe niki jaq ie tanpa proses, Ie langsung tetiupan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq lamun temele kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, harus tepete eleq diriq teniki, mbe saq dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tanpa proses. Saq dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa proses adalah roh atau nyawe pelungguh tetiang niki. Nah, ie pun bemanik Allah Ta'ala di dalam Al-Qur'anul Karim, "Qulir ruhu min amri Rabbi." Katakan, wahai Muhammad, bahwa roh adalah urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun mele tetep dalem urusan Allah, mele tetep dalem perlindungan Allah, mele tetep dalem perjaminan Allah, kereng-kereng tan nyelem ojok nyawe, kereng-kereng tan nyelem ojok roh. Napi maksud nyelem nike? Ie beparan begawean isiq ate. Awak nganjeng, yakini bahwa saq penganjeng awak adalah nyawe. Awak kene Allahu Akbar, bibih ucapan kene Allahu Akbar, yakini. Bun tao kene Allahu Akbar, lisan atau bibih niki sengaq saraq nyawe. Kemudian lisan bace Al-Fatihah, yakini isiq ate. Sengaq saraq nyawe, bun tao lisan pelungguh tetiang niki bace suratul Fatihah. Maraq nike seterus dan seterus. Nah, niki ie pelatih terus leq dalem berzikir niki. Silaq bae berembe pun kesaktin mayit nike ndeq tao kene la ilaha illallah. Ie kembe pelungguh tetiang betetao kene la ilaha illallah, sengaq saraq nyawe leq awak pelungguh tetiang niki. Buq mangkin buq tengiring beriuk-riuk sadar. Fokus ojok nyawe atau idup pelungguh tetiang niki. Ie isiq tao lisan atau ucapan pelungguh tetiang niki sebut kalimah la ilaha illallah. Terus latih niki setiap berzikir, buq praktekan leq dalem pelungguh tetiang saq laksana ibadah solat saq lime waktu dalem sejelo sekelem secare wajib, leq samping nike, leq saat pelungguh tetiang saq laksana solat-solat sunat endah tengiring terus-menerus yaq latih niki. Bapak Ibu jamaah zikir Musala Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai akhir, tiang yaq tunas keredoan keikhlasan pelungguh sami, tengiring beriuk-riuk tunasan saq ubuh, nggih, senine saq tuaq ingel. Mangkin nike leq rumah sakit taoq, tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq tekican bae kesehatan, keafiatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin tekican ketabahan, kesabaran, leq dalem saq terimaq musibah langan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Bibarakati Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saq kedue, tiang tunas keikhlasan keredaan pelungguh sami, tengiring beriuk-riuk khususan bacaan suratul Fatihah ojok almarhum Bapak Haji Jumahir, mentoaq siq Bapak Haji Sairi, nggih. Tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq teampuni selapuq dose salaq, tekican nikmat rahmat leq dalem kubur, bibarakati Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Sekedar niki, kurang lebih tiang tunas sampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.